Bo ta varia, desde hopi aña kaba nos ke kita tambe e stigma di ku SVT ta solamente pa mucha hòmber òf pa hóbennan ku ta den problema, hóbennan problemátiko. No, nos ta hañando tur tipo di hóben, hóbennan ku kisas en bèrdat ta kai será òf hóbennan ku tin problema ku komportashon òf tambe ku problema pa siña pasobra nan no ke bai skol, nan no ke ta den lès ku tur eseinan, hóbennan ku kisas no ta hasiendo nada i ta tiki ya floho bo por bisa. Nos ta haña dus tur tipo di hóben. Nos si nos tin hopi mas interes pa di mucha hòmbernan pa kumsa tambe pa este trayekto i hopi biaha tambe ta mayornan òf famia tambe ta wak esaki ku esaki ta un bon trayekto pa e hóben, pero tin ora ya e hóben mes ainda no ta wak asina leu ku e kier hasi esaki, pero esei mi ta bisa semper keda papia ku e hóben, motivá e hóben si e ta interesá tòg dis bin inskribí, bin haña informashon i no ta mara na nada pa asina tambe kumsa start ku e aktividatnan ku ta nesesario pa kumsa e trayekto. I tin ora bo ta haña hóbennan ku ta bin ku un tiki interes pero ya ta kusta kusta tòg e sistema di kazèrne i nan ta sigui hasi trayekto. Mi por bira mi por bisa nos ta wak un adelanto den e hóbennan, kuminsando for e opleiding di damas, normalmente bo ta e hopi uitvalers. Mi por bisa mi ta kontento ku e último SVT ku a kaba kual ku ta 18, nos ta tin un porsentahe di por bisa 86 ku a slag, kual ku normalmente ta hopi nos ta mas hopi nos ta pèrdè, dus e laatste opleiding nos ta wak e hóbennan ta bira mas desisivo, mas determiná pa afront nan opleiding. E parti promé 3 simannan ta bini wega, unda nos ta, ya, sta bisa nos ta kibra nan, anto nan nos ta hasi nan tur mesun kos, eenheid, tur ta mesun kos, no tin niun diferensia den niun hende, anto nan ta unda nan ta siña bai mei ku otro mesora tambe.